I dey here, I dey here. Star girl dey for you. All right, Chukwudi, we hear say CBN don finally bow to pressure as e concern the old naira 500 and 1,000 naira notes. Even presidency, not president, presidency don also put mouth for talk. You know say for 10 days, yesterday na make am 10 days, we be still dey wait for them to talk. But now they don talk. How you see am? Ah, e good as you say we hear say, because na hear na we hear. Now the action na when we go bank, come see say the 1,000, the 500, and the 200 naira dey available. You know say the 200 naira wey dem dey spend now na old ones. Yes. E be like say those ones, dem don pack am somewhere, say make dem go throway am. But as Oga Presido bin talk say, given the fact say CBN argue say dem don destroy the old 1,500 naira denominations, na im make dem dey spend this 200 wey be say you go need to hold am with care, because e get the way wey breeze go blow and the thing go tear. Now, make we look the power play wey happen yesterday. Now, the Supreme Court, the highest court inside obodo Nigeria, bin don give ruling as e take concern this matter. Yes. Nobody hear anything. On the 3rd of March. We expect say na immediate action na we go see, but nobody hear anything. Now, yesterday evening, the presidency, like you rightly mentioned, come throw the CBN governor under the bus. Oyibo go talk say they threw him under the bus because normally, if to say everybody keep quiet, we go dey ask say, shey na Emefiele, shey na Oga Presido, shey na Malami? But as the presidency come out, and the presidency na the people wey be say anything wey concern Oga Presido, na dem dey work with am. For their own Twitter, dem come put am say, ah, Oga Presido no even know wetin dey happen. You know, Oga Presido is very busy with a lot of things going on in this country. So he no really know that thing. And Oga El-Rufai bin never fit, Oga, no, you know say Oga El-Rufai na video. Anytime when Oga El-Rufai wan explain to Oga Presido, na video him dey carry go. Okay. This one no video because they no allow them film inside court. Okay. And if they allow them film inside court, maybe he go don show Oga Presido say, this is the judge that gave the ruling. So no video. Thank you for the So now, I just dey, because na video him dey always dey talk say, I went to meet the president. I played the video for him. Okay. So Oga Presido people, the presidency come talk say nothing concern Oga Presido. E be like say Emefiele come see say, ah, omo, these people don talk o. Normally all of us dey on look, and e dey be like say nobody know wetin dey happen. He come come out. But wetin dey surprising na say for the own information wey dem put out, dem say for the bankers committee meeting wey dem do on Sunday. So dem dey do meeting on Sunday. Una do the meeting on Sunday. We no hear by 8 a.m. when normal people suppose resume work on Monday. Make we even talk say na 9 to 5. 9 a.m. we no hear. Na until after the presidency throw you under the bus when dem talk say Oga Presido no get anything to do with this one. Na him come begin dey talk. Now this one na pointer to the fact say some people dey run government like secret cult. Dem dey run government like secret cult because if government suppose dey open and people suppose see wetin dey happen inside government, we no suppose get this problem at all. E get some businesses wey be say don crumble because of this particular naira scarcity so, and they might never recover from it. My pain na say the way when things dey go, nothing go happen, nobody will be punished. Na power play. Nobody will be punished because if to say we dey hold people responsible for wetin dem dey do for this country. Abeg, no vex. Anybody don collect punishment for the bad fuel wey dem bin bring come our country, wey knock plenty people engine? Remind me whether e get, I mean, in an ideal situation, in an ideal situation, person suppose dey punished. We go think am from now till when the show end, you no go see anybody. So abeg, make we just focus on the newspaper. All right, make we waka enter inside newspaper. Chukwudi, thank you for that one. As you see, dey think am, dey think am, dey think am. If Chukwudi go talk, then they come out for exam. Dey think am. All right, make we enter inside the Punch newspaper. Na im be our first stop this morning. Federal government probes theft. Federal government dey torchlight tifu tifu of 1.1 billion naira oil well. 1.1 billion dollars, I beg your pardon. How can I insult the money? Na dollars. But you contribute, I don't hear am. Nigerians go pay 1,000 naira NIN fee for passports. You want to do international passports now? This story go interest you. Federal government don shut Lagos airport runway, don divert international flights. Why? Check am out for page 20. I be no dey part for the search of kidney donor o. Ekweremadu wife, na im don talk. It wasn't me. I be no dey there o. That one sef, you go check am out for page 8. Make we go for the matter dem wey gather weight well well on top the front page now. Emefiele finally bows to pressure, says old naira notes, legal tender. I carry plenty riders. CBN directs banks to accept, disburse old 1,500, 200 and redesigned banknotes. Disobeying court order undermines rule of law, constitution, democracy, NBA president. AGF, CBN, governor don't need Buhari's directive to obey Supreme Court, says presidency. That's what they use talk am. And then you see pictures that speak, beautiful pictures of, you know, seemingly happy and not so happy faces. Dem dey there. Tinubu has no preferred candidate for National Assembly leadership. Shettima, na him talk this one. All Progressives Congress leader during a meeting with senators-elect and representatives-elect at the State House in Abuja on Monday. Na the photo be that one. They say na Facebook of Oga Kashim Shettima, na him dem collect am from. And of course, na the matter wey gather weight be this one. Sharply, Ochuku, which way? Yes, make we just sharp sharp, sharp sharp because of time. Make we go up small, make I look this Ekweremadu case. That yesterday, the wife come outside for the first time, make she speak. It was a kind of sorrowful one anyway. If you follow this very case, wey be say the wife dey talk say all her husband businesses, he say she no really get hand at all, at all inside. She no know how the businesses dey run. Say she be government worker, administrative woman. That na be wetin really concern her. She no dey put her mouth in any way for the husband business. He say, and more so, you know say the doctor wey dem dey contact for UK na kind of a family person. Say so based on that, she no really know most of the things wey e really dey happen. Even as e concern her pikin life. She said the way the running dey happen, she no really know. But sorry say no be Nigeria be this, no be Abuja, na UK. So UK, their rule of law no dey look sentiment at all. If na Nigeria now, a lot of people dey, "Hey, yeah, hey, this woman sef, she don suffer reach o." Therefore, still, you know say we dey quick think, "Hey, yeah," but for there, do all the sorrowful thing for A to Z. And I feel say this kind high profile case, dem like make e serve as a deterrent to Africa. Say for our own land, your rule of law fit no work for una land, but for here, e go work. So make we just, since we like to dey pray, give people wey we love, make we dey pray, make God just touch their heart to just work something out. If not, they go serve. Now, ma just talk small from the major story. Chukwudi don break am down. I go just touch the part wey e be like say we all Nigerians no be fool. Make e no dey be like say get the way you go too feel superior over somebody reach, eh? You come dey think say the person no get say, the person no dey think, the person na fool, because you don too think say your word na be like the alpha and the omega on the person. You no come dey see the person say e sabi think again. Now, we dey forget say when Supreme Court first give judgment say make dem suspend this naira redesign till April. Immediately they talk this one, that Oga Presido come outside, come do broadcast, come give out a statement, say no, na only 200 naira old note na be legal tender. Only 200 naira. E come outside, give a national broadcast. Now, the same Presido na still sit down for seat o. E no even pass a month, a month plus. Now, Supreme Court now don give a ruling say till December 31st. Now, presidency dey come outside, dey talk say, Oga Presido, respect the rule of law. E no ever talk in any time say make Emefiele, wey be CBN governor, and the Attorney General of the Federation, Malami, say make dem no respect court in any time. He say he no ever talk any word like that. You could wonder which contradiction be this? But na you first come outside, come give national statement wey Supreme Court first talk. No be you. So how come you just say you no ever give? That's why some people go still dey fear. Say why you no come outside again now, come talk say, okay, based on XYZ, but why shifting yourself? Dey put Emefiele under the box. Like say Emefiele get power to fit do anything without your consent. So e just dey show us say, this kind country we dey run, we no dey understand. This one dey talk come here, this one dey dodge come out. Ah, come on. Na so dem dey run country. All right, Chukwu. But it's all good. We thank God say all the parties that they don synchronize, they don agree now. So I beg, make una accept all the money for now. Chukwu, you get any matter wey you still get? The picture wey dey the front page of the newspaper, na people wey be say they elect to